ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ကံပွင့်လက်ပွင့်ငွေဝင်စေနိုင်သော အရှင်သီဝလိဆယ်ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Dīvalissa mahānāmaṃ tapolābhaṃ bhavittati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Dīvalissa mahāvīro ye ye pattantu maṃ piyaṃ, te te pattantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo maṃ dhātuggāvahā. Dīvalissa mahānāmaṃ indā devā sabrahmakā, manussā puriso itthi mahālābhaṃ bhavittati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ detti mahāsukhaṃ bhavittati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narā detti anāmaśaṃ bhave bhave, tavaroge jarādisā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ tapolābhaṃ bhavittati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyā mama. Dīvalissa mahāthero ye ye pattantu maṃ piyaṃ, te te pattantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjittanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so araho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. ရောင်းပန်းဝယ်ပန်းများ ပွင့်လန်းစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်သံသမှုအာရုံပြု၍ ဒိဝါသပ္ပတိဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Divā tappati ādisso rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tappati jhāyī tappati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tappati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. စိန္ဒာမဏိဂါထာတော်။ Cindāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, garaṃ garati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, garaṃ garati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, garaṃ garati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. ကြံဖန်လိုက်တိုင်း ရပ်ဆိုင်းမရှိ အလိုကို ပြည့်စေနိုင်သော ရတနာတို့သည် ဘုရားတည်းဟူသော ရတနာမြတ်ပေတည်း။ ဘုရားတည်းဟူသော ရတနာတို့ကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ် လေးမြတ်ခြင်းကို ပြုထိုက်သည်ဖြစ်၍ ပြုသောသူ၌ ကြံစည်တောင့်တ လိုအင်ဆန္ဒသည် စောလင်းစွာလျှင် ပြည့်စုံပါစေတည်း။ ကြံဖန်လိုက်တိုင်း ရပ်ဆိုင်းမရှိ အလိုကို ပြည့်စေနိုင်သော ရတနာတို့သည် တရားတည်းဟူသော ရတနာမြတ်ပေတည်း။ တရားတည်းဟူသော ရတနာတို့ကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ် လေးမြတ်ခြင်းကို ပြုထိုက်သည်ဖြစ်၍ ပြုသောသူ၌ ကြံစည်တောင့်တ လိုအင်ဆန္ဒသည် စောလင်းစွာလျှင် ပြည့်စုံပါစေတည်း။ ကြံဖန်လိုက်တိုင်း ရပ်ဆိုင်းမရှိ အလိုကို ပြည့်စေနိုင်သော ရတနာတို့သည် သံဃာတည်းဟူသော ရတနာမြတ်ပေတည်း။ သံဃာတည်းဟူသော ရတနာတို့ကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ် လေးမြတ်ခြင်းကို ပြုထိုက်သည်ဖြစ်၍ ပြုသောသူ၌ ကြံစည်တောင့်တ လိုအင်ဆန္ဒသည် စောလင်းစွာလျှင် ပြည့်စုံပါစေတည်း။ ငွေကြေးအခက်အခဲများ ဖြစ်နေသူများ၊ စီးပွားရေးအလုပ်အကိုင်များ ကျဆင်းနေသူများအတွက် ရည်ရွယ်၍ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတက် ငွေဝင်စေနိုင်သော အလိုတော်ပြည့်ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Alodorpye mahābuddho devamanussapūjito, so araho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Mahādhanaṃ karotu me, mahāsukhaṃ karotu me. အလိုတော်ပြည့် mahābuddho devamanussapūjito, to raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Mahādānaṃ karotu me, mahāsukhaṃ karotu me. အလိုတော်ပြည့် mahābuddho devamanussapūjito, to raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Mahādānaṃ karotu me, mahāsukhaṃ karotu me. အောင်မြင်ချမ်းသာလက်ပွင့်ဂါထာ။ Buddhaṃ jayaṃ buddhadukhaṃ, buddhalābhaṃ buddhadānaṃ, dhammaṃ jayaṃ dhammadukhaṃ, dhammalābhaṃ dhammadānaṃ, saṅghaṃ jayaṃ saṅghadukhaṃ, saṅghalābhaṃ saṅghadānaṃ, diṭṭhi jayaṃ diṭṭhidukhaṃ, diṭṭhilābhaṃ diṭṭhidānaṃ. Buddhaṃ jayaṃ buddhadukhaṃ, buddhalābhaṃ buddhadānaṃ, dhammaṃ jayaṃ dhammadukhaṃ, dhammalābhaṃ dhammadānaṃ, saṅghaṃ jayaṃ saṅghadukhaṃ, saṅghalābhaṃ saṅghadānaṃ, diṭṭhi jayaṃ diṭṭhidukhaṃ, diṭṭhilābhaṃ diṭṭhidānaṃ. Buddhaṃ jayaṃ buddhadukhaṃ, buddhalābhaṃ buddhadānaṃ, dhammaṃ jayaṃ dhammadukhaṃ, dhammalābhaṃ dhammadukhaṃ, saṅghaṃ jayaṃ saṅghadukhaṃ, saṅghalābhaṃ saṅghadānaṃ, diṭṭhi jayaṃ diṭṭhidukhaṃ, diṭṭhilābhaṃ diṭṭhidānaṃ. အိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းအတွက် စီးပွားလာဘ်လာဘ တိုးပွားစေသောဂါထာတော်။ Aṃ arahaṃ lābhaṃ diṭṭhi, aṃ arahaṃ piyaṃ diṭṭhi, aṃ arahaṃ dhanaṃ diṭṭhi. ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား မဟာပထဝီဇရပ်မန္တန်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဤဂါထာကို ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ်ဆိုပါက လူပင်မဆိုထားမည့် တိရစ္ဆာန်များပင် တန်ခိုးထက်စွမ်းထက်၏။ အန္တရာယ်ကင်းခြင်း၊ အခက်အခဲအကျပ်အတည်းမှ လွတ်မြောက်ခြင်း၊ ကောင်းသောရည်ရွယ်ချက်များ အောင်မြင်ခြင်းဖြစ်စေမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဂါထာမှာ 14 ပိုဒ်ပါရှိပြီး ရှေ့ခုနစ်ဂါထာသည် မေတ္တာစွမ်းအားဒိဋ္ဌိတောင်းခံထားပြီး နောက်ခုနစ်ဂါထာသည် မိမိ၏မေတ္တာဓာတ်ဖြန့်ဝေလွှမ်းခြုံရာ အထူးမေတ္တာပို့ဂါထာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavīsayasabbaṃ anekaantarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimahesayo, jayaṃ haro paridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, vi indo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pañcuppaṇṇo kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sukhī ca pasiddhiyo, asese mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayako, etena saccavajjena jaya sukhā bhavantu me. Nārā devā ca brahmāno yakkhā nāgā ca kuruḷā, tepi ditvā piyaṃ mayaṃ buddhaṃ mameva sinehā. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu mettake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhupaddavā, sabbe bhayā vinassantu, sabbe vinassantu upaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantā cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññapiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññā sukhā hontu. Niryāyikā tiracchānā petā asurāgā yamā. Ime sabbe yathāsatthā dukkhā pamuccantu sacchakā. Satakoṭi sahassakoṭi sakkacca ca satasahassanavakoṭiyo.